Góðan daginn og ég votta ykkur samúð mína. Til okkar hugsa í dag fjölskylda og vinir sem ekki er heimangengt og senda samúðarkveðjur. Dagmar Karlsdóttir, Gunnar Áki, Kata og nýfæddur sonur þeirra senda hugheilar kveðjur. Þórhallur Björnsson, frændi og bróðir, sendir kveðjur frá Spáni. Bergsteinn Gíslason, frændi og vinur og fjölskylda hans sendir samúðarkveðjur. Bekkjabræður úr náminu FL8 í Roskilde í Danmörku, Alf Jørgensen, Andreas Egeberg, Kurt Damgaard, Ole Nyby og Sten Ludvigsen. Hjalti E. Vilhjálmsson sendir bestu kveðjur frá Vín í Austurríki. Jens Valdimarsson sendir kveðju. Alexei og Tatjana Sjatski, rússnesk vinahjón Níelsar, senda samúðarkveðjur. Við sendum okkar innilegustu samúðarkveðjur til ættingja og vina Níelsar. Við finnum til með ykkur í sorginni. Hjartans kveðjur frá Ástu og Lars í Stafangri. Helga og Sófus, nágrannar úr Lækjahjallarum, þakka fyrir góða vináttu og senda fjölskyldunni samúðarkveðjur. Meistarafélag kjötiðnaðarmanna færir Níels þakki fyrir allt sem hann gaf félaginu og kjötiðnaði hér á Íslandi og færir ættingjum og vinum innilegustu samúðarkveðjur. Undir það skrifar Hreiðar Örn Sóega Stefánsson, formaður. Skulum helga okkur stundina og signa okkur og segjum saman í nafni Guðs Föður, Sonar og heilags Anda. Amen. Og við biðjum: vaktu minn Jesú, vaktu í mér, vaka láttu mig eins í þér, sálin vaki þá sofnar líf, sé hún ætíð í þinni hlíf. Vertu Guð Faðir, Faðir minn, í frelsarans Jesú nafni, hönd þín leiði mig út og inn, svo allri synd í hafni. Amen. Dag í senn, eitt andartak í einu, heilíð náð þín Faðir gefur mér. Mun ég þurfa þá að kvíða neinu, þegar Guð minn fyrir öllu sér. Hann sem miðlar mér af gæsku sinni, minna daga skammt af salt og þraut, sér til þess að færa leið ég finni, fyrir skrefið hvert á lífs míns braut. Hann sem mér allar stundir næri, á við hverjum vanda svar og ráð. Máttur hans allri hugsun hærri, heilög elska viska föður á. Morgun dagsins þörf ég þekki ei, það nóg að Drottinn segir mér. Náðin mín skal nægja hverjum degi, nú í dag ég styð og hjálpa þér. Sem ekkert buga má, auk mér trú og haltu huga mínu, helgum lífsins vegi þínum á.
Samankomin í dag til þess að kveðja góðan mann sem lýst sem traustum vini og hjálpsömum og í Sýraksbók skrifað vináttuna. Traustur vinur örugg vörn, finnið þú slíkan, áttu fjársjóð fundinn. Traustur vinur verðmætari öllu, á engan kvarða fæst gildi hans metið. Amen. Sorg og þraut, óttast ekki bænin ber oss, beina leið í Drottins skaut. Hver á betri hjálp í nauðum, hver á slíkan vin á svin sem hjarta þekkir, öllum oss í Drottins skaut. Ef mér ber harm í hjarta, hryggilega dauðans draug, Herrann Jesús, hjartans fró og líknar skaut. Vilji bregðast vinir þínir, verði einn á kaldri braut. Flýt þér þá að hall og hneigja, höfuð þreytt í Drottins skaut. Svo ritar postulinn: Gleymið ekki gestrisninni, því að vegna hennar hafa sumir hýst engla án þess að vita. Og ennfremur, gerið ekkert af eigingirni eða hégómagirnd, verið lítilát og metið hvert annað meir en ykkur sjálf. Lítið ekki aðeins á eigin hag, heldur einnig annara. Verið með sama hugarfari sem Kristur Jesús var. Amen. Drottinn minn hirðir,
leiðir mig réttan veg, fyrir sakir nafsins, jafnvel þótt ég fari dimman dag, óttast ég ekkert illt, því þú ert hjá mér. Sprottið þinn og stafur hugga mig, þú býr mér borð frammi fyrir fjendum mínum, þú smyrð höfuð mitt með olíu. Bikar minn barmafullur, já, gæfa og náð fylgja mér alla ævidaga mína, og í húsi Drottins bý ég langa ævi. Drottin minn hirðir, mig mun ekkert bresta. Þið sem treystu ykkur til með gjarnan rísa á fætur og heyrum heilagt guðspjall. Jesús segir: sælir eru miskunnsamir, því að þeim mun miskunnað verða. Sælir eru hjartahreinir, því að þeir munu Guð sjá. Þannig lýsi ljósið þar meðal mannanna, að þeir sjáu góð verk yðar og vexa með föður yðar sem er á himnum. Allt sem þeir viljið að aðrir menn geri yður, það skulu þér og þeim gera. Amen. Hjartað kallar á, heyrist
Náð sé með ykkur öllum og friður frá honum sem og var og kemur. Amen. Jesús segir, sá sem trúr á mig mun einnig gera þau verk sem ég geri. Og það er gjarnan sagt að kristinn einstaklingur eigi að taka frumkvæði og láta ljós sitt skína, vera traustur vinur, ekki aðeins hugsa eigin hag, heldur einnig vina á vandamanna. Og vinir Níelsar geta líklega tengt við þessa lýsingu. Enda naut hann þess að hjálpa öðrum með því að nýta hæfileika sína sem þúsundtjálasmiður eða færa matargjafir. Og Jesús hvetur okkur líka til að vera miskunnsum, gestrisin og láta okkur annt náungan. Því Guð er góður og kærleikur hans til okkar opinberaðist í upprisu Krists frá dauðum, kærleikur sem nær út fyrir mörk lífs og dauða og gefur okkur vonum að dauðinn marki aðeins kaflaskil því við fáum hlutdeild í sigrinum, sigri lífsins. Við erum saman komin hér í dag til að kveðja og þakka fyrir líf Níelsar Viðars Hjaltasonar. Það gerum við virðingu og þakklæti fyrir svo margt og kærleika. Níels fæddist á Akureyri 25. janúar 1952. Hann lést 20. apríl síðastliðinn. Foreldrar hans voru Dagmar Strömberg Karlsdóttir, fædd á Ljósavatni í Ljósavatnshreppi í Suður-Þingeyjarsýslu og Hjalti Eymann fæddur á Rútstöðum í Öngulsstaðahreppi í Eyjafirði. Níels átti eina systur, Guðnýju Strömberg Sigurðardóttur, sem alltaf var kölluð Dídí. Börn Níelsar eru Lilja, hún er fædd 76, maki hennar er Guðmundur Kristinn Birgisson. Börn Lilju og stjúpbörn eru Sara og Eva Traustadætur, Unnur Balóka og Jakob Agni Guðmundarbörn. Úlf Viðar er fæddur 1979, maki hans er Herdís Steingrímsdóttir. Börn þeirra eru Edda Eymann Úlfsdóttir og Sölvi Eymann Úlfsson. Sambýliskona Níelsar er Natalia Nam Yin Tjá og dætur hennar eru Guðný Honsi Tjá og Ósk Hoi Ning Tjá. Dagmar, móðir Níelsar, var húsfreyja og iðnverkakona á Akureyri en flutti svo suður og hjá henni ólst Níels upp og hún var ljósið í lífi hans. Það gat verið þröngt í búi og móðir hans þurfti að spara til að geta haldið íbúðinni. Því lét hún Níels alltaf borða fyrst og ef það var afgangur fékk hún sér mat. Lengi býr að fyrstu gerð og líkast til skýrir þetta að hluta gestrisnina og hjálpsemina sem einkenndi Níels allt hans líf. Föðuramma Níelsar, Lilja Kristín Gísladóttir, var honum góð og seinna var Lilja dóttir hans skírð í höfuðið á henni. Dídí, systir Níelsa, var nokkuð eldri, því voru synir hennar Níels sem uppeldisbræður, þeir Kalli og Tóti. Þeir léku sig saman sem börn og unglingar og voru nánir alla tíð. Að þeirra sögn rifust þeir ekki, en þeir voru þó ekki alltaf sammála. Börn Kalla og Tóta þekktu Níels vel og hann reyndist þeim líka mjög vel. Níels var kvæntur Leni en leiðir þeirra skildu. Þau bjuggu í Danmörku meðan Níels stundaði þar nám og lengst af í Mosfellsbænum eftir heimkomuna og þar ólust systkinin Lilja og Úlf upp. Níels flutti svo í Kópavoginum árið 2000. Það rifjaði þessu upp að myndaalbúm Níelsar eru mjög skemmtileg. Annars vegar er þar að finna hefðbundnar fjölskyldumyndir og hins vegar myndir af kjötborðum úti í heimi. Og þegar fjölskyldan sem fór reglulega til Danmörkur í sumarfrí, þá var einmitt oft farið að skoða kjötborð og hinum og þessum vörum velt fyrir sér, innihaldi og svo framvegis. Níels var mjög iðinn og hann var í rauninni alltaf að græja eitthvað að gera og þau systkinin rifjuðu upp að þegar þau voru með honum í bílnum í gamla daga, oftar en ekki á leiðinni í heimsókn til ömmu Dagmar, var undantekningarlaust að stoppa hjá vinum og hjálpa til við að flísaleggja eða eitthvað slíkt, eða þá að hann þurfti að stoppa aðeins í vinnunni. Og sambýliskona Níelsar, Natalia, minnist ferðalaga þeirra saman víða Evrópu. Þau fóru til dæmis saman í heilsuþorpi í Tékklandi þar sem Níels leið vel. Eftirspilið í dag er Næturljóð 2 eftir Chopin. Það lag bað Níels Natalia oft að spila fyrir sig, enda eitt af hans uppáhaldslögum. Níels var líka duglegur að droppa við hjá vinum og vandamönnum. Hann var með þægilega og afslappaða nærveru.
Það var lítið hæ og svo settist hann í sófann eða eldhúsið, spjallaði og svo dottaði hann yfir fréttunum. Hann bara var þarna og var með. Níels stundaði innám í Iðnskólanum í Reykjavík og var nemi hjá SS, en þar vann pabba hans og seinna Lilja og Úlf, þannig að fjölskyldan var svona SS-fjölskylda. En ungur hélt hann utan til Danmerkur í nám, þar sem hann eignaðist marga trausta vini. Jens, Kristján, Ingólfur og Vilhjálmur fylgdust að í náminu og hafa haldið hópinn síðan. Níels útskrifaðist sem matvælafræðingur frá Slakteriskólanum í Roskilde 1978, flutti svo aftur til Íslands 81 og hóf störf við gæðaeftirlit hjá SS. Þegar að SS flutti kjötvinnsluna á Hvolsvöll 91 var hann í rauninni með starfsaðstöðu á 3 stöðum, Fosshálsi, Selfossi og Hvolsvelli. Það gerði það að verkum að aksturinn við vinnuna var mikill og á haustin var álagið sérstaklega mikill þegar hann sinnti öllu eftirliti í sláturhúsunum, fyrst víða Suðurland og síðan einnig á Selfossi. Hann var því mikið í bílnum, stöðugt á ferðinni og eins og þekktist stóran NMT-síma. Hefðbundinn dagur hófst klukkan 6, fyrstu morgunin á Krókhálsi, þaðan keyrt á Selfoss og Hvolsvöll. Hann lét á störfum 70 og átti erfitt með að sleppa takinu af vinnunni á SS, enda var fyrirtækið honum kært. Tók oft þátt í fagkeppnum kjötiðnaðarmanna, bæði hérlendis og erlendis og hlaut ýmis verðlaun. Og árið 2012 hlotnaðist honum svo heiður að fá tilnefningu til Fjörex, matvæla- og næringafræðingafélags Íslands. Fjöldi tilnefninga barst og valdi sérstök dómnefnd 5 þeirra og þar á meðal var Níels. Hann var stoltur af þessari tilnefningu. Og í frétt á heimasíðu SS segir að Níels hafi verið tilnefndur fyrir störf sín í matvælaiðnaði árabil. Á þessum tíma hafði hann starfað í geiranum í 30 ár og unnið markvisst að því að bæta þjálfun og menntun starfsfólks ásamt eftirliti, meðferð og flutningum á kjöti í sláturhúsum og verslunum. Í fréttinni segir enn fremur hann hefur verið frumkvöðull í að bæta meðferð og öryggi matvæla með því að innleiða verklagsferla til að tryggja betri meðferð, kælingu og hreinlæti við matvælavinnslunar, allt frá slátrum til sölu og kjötvörum. Hann hélt líka fjölda námskeiða til þess að bæta ferlana og hlaut á þessum tíma mikla viðurkenningu á þrautseigju sinni og dugnaði og SS var stolt af sínu manni. Þarna er Níels lýst vel með elju og þrautseigju, var vel til verka unnið, með það fyrir augum að bæta ferlið, að fyrirtæki gat verið stolt og nokkuð sem skilaði sér einnig til neytenda. Níels var einn af stofnendum meistarafélags kjötiðnaðarmanna sem var stofnað 1990 og sat að reglulegu stjórn. Einnig sat hann í nefndum tengdum menntun og þróun kjötiðnaðarins og slátrunar. Með lýst sem góðum og hvetjandi yfirmanni, hvatti fólki sig til að fara í nám og treysti því til að bera ábyrgð. Það er athyglisvert að Níels hélt uppi góðum aga og vildi hafa hlutina í lagi, en á sama tíma var hann vinur allra. Í tengslu við starfi fór Níels talsvert í búðir til að taka út vörur. Það gat verið svolítið fyndið að fara með honum í verslunaleiðangur því hann þekkti bókstaflega alla og sama átti raunar við í sveitunum því hann þekkti líka bændurna. Hann byggði sér bústað í Borgarfirði að mestu einn þó hann hafi vissulega nýtt sér vinnuafl vina sinna. Hann leið vel í sveitinni þar sem hann hafði nóg fyrir stafni. Einu sinni voru hann og Villi að grafa langan og djúpan skurð. Þegar verkinu var lokið og búið að moka yfir aftur, áttaði Villi sjá því að hann hefði misst símann. Þeir þurftu því að hringja í hann og grafa sig á hljóðið. Á þeim tíma, þegar Níels var að byggja bústaðinn, þá átti hann það til að mæta eldsnemmi vinnuna á Kletthálsi, fór þaðan á Selfoss og Hvolsvöll, brunaði hann heim að sækja dót, beint upp í bústað, smíða smá og svo keyra heim aftur. Það lýsir honum vel að hann var iðinn og naut sín best þegar hann hafði nóg fyrir stafni við framkvæmdir. Hann var uppsprettra góðra hugmynda og nýrra áforma og mjög nýtinn og átti afsláttarkort víða. Ef einhver í fjölskyldunni var að smíða eða brasa, þá var Níels fljótur að minna og hann var með afslátt á þeim ýmsu stöðum. Hann lýst sem lífsglöðum, kraftmiklum dugnaðarfólki og fylginn sér í öllum þeim verkefnum sem hann tók sig fyrir hendur. Einn vina hann sagði einfaldlega, Níels var toppmaður. Það er kannski ekki nema von því hann var greiðvikinn og gestrissinn og naut þess að hjálpa fólki og var þakklátur.
Það er gaman að færa fólki matvæli, hangilegri og þess háttar, og það var vitanlega frá SS. Einu sinni þegar Úlf var á leið til Bandaríkjanna þá færði Níels honum sérvalið innpakkað og stimplað kjöt, þannig að tollverðirnir urðu mjög hissa. Svo kom hann reglulega með sérvalda skrokka til dóttur sinnar og það lýsir honum vel. Á dánabeðinu mundi hann eftir vinum sínum og lét færa þeim gjafir meðan aðrir gátu sóttar í bílskurinn og víðar. Og eitt kvöldi bað hann Lilju að sækja lambalæri í frystinn, rauðkál og grænar baunir, þegar Úlf og Edda voru á spítalanum í heimsóknin til það síðasta. Matinn átti Lilja svo elda. Ósk og kærastinn hennar voru að passa húsi og þau urðu mjög hissa þegar Lilja kom svona seint um kvöld. En gat útskýrt að þetta væri ósk pabba síns. Þá hlógu þau öll við því að þetta var bara hann í hnotskurn. Eitt óupptalið í fari hans. Hann fór ekki í manngreinarálit og leit ekki stórt á sjálfan sig. Dæmi um þetta þegar hann hjálpaði fólki frá Ísrael, Rússlandi, Lettlandi. Og hvar kynntist hann svo ólíku fólki? Í vinnunni og á ferðinni, en þetta lýsir honum vel, hann vildi hjálpa og láta gott að sér leiða. Og mér ánægði með SS og lagði áherslu á að fólki sitt keypti vörur frá þeim. Þegar að hann lá á spítalanum og sagði Úlfi pabba sinni hann ætlaði rétt að skjótast og gefa dóttur sinni pulsu og lofaði auðvitað að kaupa SS-pulsu. Þá rétti Níels upp þumalinn. Börn og barnabörn Níelsa þurftu sífellt að minna hann á að nota bílbeltið. Hann var nefnilega svolítið annars hugar og alltaf allt í gangi. Þetta var pínu meiri áskorun þegar það fór að pípa bílarnir þegar maður fór ekki í beltið. Þegar hann fór svo í bíltúr með barnabörnin var stoppaði fullt af búðum og krökkunum boðið upp eitthvað góðgætt á hverjum stað. Já, Níels gat verið með huga með ýmislegt í bílnum og einu sinni voru dætur Lilju í bílferð með afa sínum. Þess má geta að bílferðirnar gátu tekið óvænta stefnu og orðið mun lengri en áætlað var. Við þessari eftirminnilegu ferð voru þau allt í einu komin á Selfoss. Eftir að hafa spjallað aðeins við afa sinn ákveður að fela sig bak við sætin. Níels rankaði svo við sér á Selfoss og skildi ekkert í því að stelpurnar svöruðu honum ekki. Hún brá svolítið við og hélt í smá stund að hann hefði gleymt þeim einhvers staðar. Dagana fyrir andlát Níelsar hafði fjöldinn allra fólk í samband við fjölskylduna til að segja hversu vel hann hefði reynst þeim. Fjölskylda, vinir og samstarfsmenn og rauði þráðurinn þessum samtölum var þakklæti, greiðvikni og gestrisni. Þúsundtjalasmiðurinn Níels var hjálpsamur og eitthvað þurfti að gera var hann þar, kom færandi hendi. Og samstarfsmaður hans Reynir og arftaki í starfi sagði að hann hefði alltaf sérvalið kjötið sjálfur. Og fjölskyldunni langar að koma eftirfarandi á framfæri. Takk fyrir kærleikann, ástina, stuðninginn, símtölin, styrkinn og heimsóknir á spítalann. Þeim líður í raun þannig að vinir Níelsar séu vinir þeirra. Margir mátu greinilega Níels og það er eins og fólk sé að borga tilbaka. Þeir eru fallið eftirmæli vina og fjölskyldu Níelsar góðan mann. Í trúnni á Krist fólgin huggun og hughreysting og við eigum von endurfundi og eilíft líf. Leyfum okkur að treysta því að gestrisni og traustur vinskapur mæti Níels á góðum stað í eilíðinni. Guð blessi minningarnar og eilíft ljós drottins lýsi Níels. Hafðu þökk fyrir allt og allt. Guð blessi okkur öll. Amen. Finnst ég varla heill ég hálfur maður og ég heldur ósjálf bjarga þér vel ef værir þú hjá mér
Guð Faðir í himnaríki, miskunna þú oss. Guð Sonar og lausnari heimsins, miskunna þú oss. Drottinn Guð heilagi andi, miskunna þú oss. Nú lætur þú Drottinn, þjón þinn í friði fara eins og þú hefur heitið mér, því að augu mín hafa séð hjálpræðið þitt sem þú hefur fyrirbúið í augsýn allra líða, ljós til opinberunar og til vegsemdar líð þínum. Og við biðjum Guð vonarinnar vertu alltaf hjá okkur. Leyfðu okkur að finna kraft og von upprisunnar nú og ævinlega. Blessa þú minningarnar sem þessi stund er helguð. Vertu með og styrk fjölskyldu og vini Níelsar. Við þökkum því fyrir að þú gafst okkur hann. Við felum þér hann og framtíð okkar allra. Veit honum þinn eilífa frið fyrir Jesú Krist, ljós heimsins. Alla bænir okkar felum við þeirri bæn sem að Drottinn hefur kennt okkur og biðjum saman. Faðir vor, þú sem ert á himnum, helgist þitt nafn, tilkomið þitt ríki, verði þinn vilji svo á jörðu sem á himni. Gef oss í dag vort daglegt brauð og fyrirgef oss vorar skuldir, svo sem vér og fyrirgefum vorum skuldunautum. Eigi leið þú oss í freistni, heldur frelsa oss frá illu, því að þitt er ríkið, mátturinn og dýrðin að eilífu. Amen. Gjarna rísa á fætur. Lofaðu sé Guð og Faðir Drottins okkar Jesú Krist, sem eftir mikilli miskunn sinni hefur endurfætt okkur til lifandi vonar fyrir upprisu Jesú Krist frá dauðum. Jesús sagði, ég er upprisan og lífið, sá sem trúr á mig mun lifa þótt hann deyi. Af jörðu ertu komin. Að jörðu skaltu aftur verða. Af jörðu skaltu aftur upprísa. Drottinn minn gefi dánum ró, en hinum lík er lifa. Amen.
Drottinn blessi þig og varveiti þig. Drottinn láti sína ásjón lýsa yfir þig og sé þér náðugur. Drottinn upplyfti sín augliti yfir þig og gefi þér frið. Í nafni Guðs, Föður, Sonar og heilags anda. Amen. Og Guði séu þakkir sem gefur okkur sigur lífsins fyrir upprisu Jesú Krists.